Зәбир, Зәкир һәм Әсҡәп Ямал Рәхмәтуллиндарҙың ишле ғаиләһендә 8нсе бала булып донъяға килә. Бала саҡтан ат йәнле эш һөйәр егеткә ауыл хужалығы техникумын тамамлап, әрме хеҙмәтенән ҡайтҡас, уға ҡайҙа барырға тигән һорау тыумай. Аттарға булған һөйөүе, ауыл хужалығына тартылыуы Зәбир Зәкир улына тик ауылда йәшәргә тигән маҡсат ҡуя. Ярыштарға бер ваҡытта ярыштан ҡалмай торғай бала саҡтан. Бала саҡтан ярыштарға йөрөнө, шуан ҙурайғасмы, ылаҡ сыҡты, ылаҡҡа үҙе беренсе булып, үҙе теләге менән барды. Ҡатнашып, урындар алып, төрлө ярыштарда уҡман атып, унда йөрөнө. Алдан уйлап берлән уйын үткәргә. Нәмә? Тыуған көн килеп еткән, шул тыуған көндөң нәмәһенә үткәндә. Үҙемде белә белгәндән бирле атмайын. Шул аты нисек күрһәм. Быҙалына китереп май. Унда килеүләренә рәхмәт. Халыҡ, бәхет теләйем, ғаилә шатлығы, ғаилә иминлеге. Мине ҡыуандырып килеп уйнанылар бит инде. Зәбир Рәхмәтуллин райондың ылаҡ ярышы командаһында бына инде 3 йыл алыштырғыһыҙ һөжүмсе. Улы Вәлиулла был командала оҫта һаҡсы булып йөрөй. Улар 2 тапҡыр Ҡырғыҙстанға, бөтә донъя ылаҡ ярыштарына барып, призлы урындар яулап ҡайтты. Мин Зәбир ағайды 3 йыл беләм инде. Ылаҡ уйыны башланғандан бирле бергә йөрөйбеҙ инде. 2 тапҡыр бөтә донъя күсмә халыҡтар уйынына барып ҡайттык. Шул уйында яҡшы күрһәттек инде. Зәбир ағайҙың күҙе лә күренә, эше лә күренеп бара инде. Шул ярҙам итә. Был нәмәләр кәрәк булһа йомош. Бына быйылғы йылда район һабантыйында көнлөк биатлонда беренсе урынды алды. Йәштәр булып бергәрде ул. Бала саҡтан һабантуйҙарҙан, төрлө ат ярыштарынан ҡалмай, тик алдынғы урындарҙы алып йөрөй Зәбир Рәхмәтуллин. Ошо мал йәнле булыуы уны тағы ла хәҙер инде онотола башлаған атҡа эйәр эшләү, дуға бөгөү, арба саналар яһау шөғөлө менән булышыуға алып килә. Аның астында күп тайҙары, наверное, шул өйрәтелгәндер дип уйлайым, потому что ул һәр ваҡыт шул ат өҫтөнән төшмәне бала саҡтан. Именно хәҙерге көндәр 50 йәш тип әйтеп булмай. Ул һыбай йәш егеттәрҙән да арыуыраҡ йөрөй. Үҙе ҡулы шул хатым оҫта, сброй тегергә, эйәр эшләргә, саналары аның төрлө саналар. Турцияла шул эшләгән, эйәр эшләгән кешегә өйөнә барып, шуның эйәрҙә нисек эшләгәнен ҡарап, һорашып, күреп, өйрәнеп ҡайтҡан. Теге кешеләр аптырай. Ошоға тиклем күпме ярыштар булды, берәү ҙә килеп ҡыҙыҡһынған юҡ. Зәбиргә ошо байрамды ойошторғаны өсөн рәхмәт белдерәм. Үҙемдең хакимиәт исемлеһе, үҙемдең исеменән һәм дә уға һаулыҡ, ғаиләһендә ҡыуаныс, шатлыҡтар теләйем. Һәр ваҡытта ла ошо ярыштарҙа ул алдынғы булһын, ярыштар булып торһон, һәр ваҡытта ла һәм йорт илдең тыныс булыуын теләйем. Ошолай матур сара, ылаҡ, күк бүре ярыштарын ауыл ерендә ойоштороу Зәбир Зәкир улының күптәнге хыялы була. Туғандары ла уның был теләген дәрәү күтәреп ала. Мәрәҫ ауылы хакимиәте лә ситтә ҡалмай. Айырыуса уның юбиляр булыуын иҫәпкә алып, хыялын тормошҡа ашыралар. Тышта һалҡынса, ҡар-буран булыуға ҡарамаҫтан, сара бик ойошҡан үтте. Барлыҡ командаларҙа матур уйын күрһәтте. Уның һөҙөмтәһе буйынса призға һалынған 2 һарыҡ малы ылаҡта ингән күсейҙәргә һәм Күкбүре ярышында ингән командаларға тапшырылды. Раушания Рәхимова, Рим Янтурин, Булат Юламанов, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы.